Buangh mbuo mienh muoz. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih taux naaiv norm mungv. Naaiv yie ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz caux zengv yie mangc. Naaiv ndau naaiv mienh camv haic, ndau nor dorngx yie mbuo nyei beiv horc ndau. Naaiv ih hnoi lungh yiem naaiv yuoqv haic, yuoqv haic nyei. Daaih mangc dangh mv diuh bonsai maah. Mv diuh mộc thông naaiv, mv diuh se yietc diuh ndie maah. Mv dungx ndiangx. Ninh mbuo zoux daaih zungv nzueic haic nyei orqc. Huaav wuov deix biauv hlaax hlang wuov, yie kaaix naaic se maaih i bei guqv hietc 10 kang. Maaih 10 kang naaic huaav, naaic deix biauv naaic se yietc kaaix ndau wuov domh guen mienh mingh naaic zoux gong. Wuov ziex wuov se ndau wuov la'bingh mienh, wuov yangh ndau faaux. Naaiv deix i dauh se ndau wuov ganh muangx, ganh muangx duan, ganh zeiz zei. Naaiv duqv lauz haic mv daaih naaiv aqv. Mv faaux naaiv yie aengx oix faaux naaiv daaih mangc gaax, ninh maaih haaix nyungc guaiv yienc mv maaih. Mộc thông. Mv deix ndiangx nzueic. Yietc kang yietc kang nyei naaiv oc, zoux daaih, zoux duqv nzueic guaav. Buov ganh ninh mbuo za'gengh haih zoux duqv ndiangx nzueic guaav. Nyei. Zoux ngongh nyanc wuov. Haih zoux gorqv. Zoux duqv bei bung gorqv. Daaih yie tengx meih zorqv norm faaux oc. Duqv. Naaiv ih hnoi naaiv faaux naaiv daaih mangc a'nziaauc hnangv oc. Duqv lauh deix maiv daaih naaiv aqv. Mv buov ndiangx naaiv nzueic, za'gengh nzueic haic aqv. Maaih i dauh, i dauh nduov fu'jueiv. Ganh nyei fu'jueiv faaux naaiv zorqv fangx. Mv dauh se yie mbuo ndau, yie mbuo heuc zoux baeqv horc. Hitv mangc zunv dauh naaiv. Mv deix se maaih deix mbuo naaiv Iu-Mienh, maaih deix ndau wuov ga'zeiv, maaih deix ganh ba'ei. Hlang haic nyei. Nzueic haic nyei. Zanc deix. Deix mienh ninh mbuo zungv haih zoux aqv, zoux duqv deix gan. Naaiv zoux duqv deix gan nzueic nzengc aqv. Naaiv zingh dorng gih zengv, zingh dorng gih zengv gu hungh nzangv nor naaiv. Nor wuov se gu hungh nqorngv. Naaiv gih zengv nzangv nyei. Dauh se hnangv Janx-Guoqv dangc nor. Wuov zanc mbuo nyei yietc dauh domh guen. Zoux nyei beiv orqc. Ndau wuov deix maaih deix zingh dorng gih zengv nzangv. Mingh mborqv jaax. Mangc gaax mv deix. Deix naaiv mangc maiv nangc hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Mangc gaax ndau guaaic maaih norm biauv, ndau wuov loz-fangx hnangv ndau wuov ganh ziex zei, yie ganh ba'ei biauv nor. Naaiv deix naaiv. O, deix se zingh dorng gaeng zeiv ndau wuov, gaeng dauh yungh nor naaiv. Naaiv dauh yungh naaiv, yungh nqorngv. Naaiv zingh dorng gaeng zeiv. Naaiv yietc liuz maiv gaengh buatc jiex. Naaiv zoux daaih nzueic guaav, naaiv se la'bieiv hnangv. Yietc domh nor la'bieiv. Maaih mienh muoz daaih camv haic nyei. Huaav maaih yietc baang wuov ni. Maaih yietc baang ninh mbuo daaih mangc mv dauh dauh baeqv horh. Aengx cuotv dauh nqa'haav nqaang mangc gaax. Mv haaix nqaang deix se zoux haaix nyungc? Mv deix i dauh ni zoux haaix nyungc? Naaiv mangc mv nangc zien. Mv nangc zien orqc. Guaix maaih deix maaz naaiv. Maaih yietc, i, buo, bei, biaa, guqv dauh maaz. Hov, za'gengh haih zoux, haih zoux nzueic aqv. Ndie. Za'gengh mv deix ganh zeiz zei mbuo zoux duqv nzueic. Hnangv ndau dauh se dorn fai zieqv. Za'gengh nzueic haic. Ndau ga'hlen yietc kaaix zuangx zengv ndiangx, zuangx zengv hlauv. Miev. Cingx ndau mangc gaax. O, deix se zingh dorng, maaih deix laaix zingh lingh. Naaiv mbuo kaaix yiem nzaaih mienh muoz mangc orqc ndau maaih deix Maaih i dauh naaiv, zinh dorng laaih ziex lingh naaiv maaih i dauh mienh, i dauh ngongh. Maaih ziex laaih naaiv. Guaix deix naaiv ninh mbuo zinh dorng ciepv lingh orqc. Za'gengh haih zoux nzueic aqv. Naaiv hitv naaiv mbuo mangc naaiv guaix mv deix i dauh zinh dorng ciepv lingh, maaih deix dorh ziex yaang bei. Za'gengh haih zoux nzueic aqv, deix gaax naaiv. Zoux daaih bun mienh mangc. Kaav aengx deix i dauh. Deix i dauh naaiv se ninh mbuo dorh daaih dorh ngongh daaih naaiv mangc hnangv bei. Ngongh zinh dorng. Hnangv laih hnangv nor. Huaav wuov deix dauh dauh wuov se yie ga'naaiv orqc. Mv dauh se laaih lingh. Ndau guaix wuov dauh, ndau guaix wuov deix se gatv mbiauh. Aengx deix aengx ciepv lingh. Aengx deix naaiv maiv nangc hiuv duqv. O, guei ciepv lingh nyei. Aengx deix aengx mangc ngongh nyei. Zungv hnangv mbuo naaiv nor, mbuo naaiv Việt Nam nyei mienh maanh zoux haaix nyungc gong se mbuo zoux taux naaiv. Za'gengh nzueic aqv. Maaih 50 nyungc, 50 lengh, 54 nyungc mienh. Zinh ndau kaav ndau. Naaiv mienh muoz ninh mbuo daaih. Ninh mbuo yiem baeqc norm dorngx daaih camv haic, daaih mangc. Ôm chân. Nhanh lên, chụp nhanh lên. Đây, mày đi ra chỗ đằng xe kia thì cho kẹo, nhanh lên. Đi ra kia kìa. Za'gengh camv nzueic aqv. Chị ơi, em đây sao cầm chéo thế? Chị chụp với em chụp đây. Cứ ngồi đi đi, còn ai chụp là chụp. Đây chị ơi. Đứng vào đây, đứng vào đây, cả đoàn vào đi để cho Chị ơi. Đây. À đây, chưa, chưa, chưa. Kiểu, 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 Naaiv ninh mbuo yietc kaaix yiem ndau gapv fangx. Za'gengh camv haic, nzueic haic nyei. Duqv laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc. Duqv lauh haic mv daaih naaiv za'gengh buatc nzueic haic nyei. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video.